Duduk manis di kursi goyang, Deddy Corbuzier belanja panci. Bapak Anies banyak yang sayang, cuma buzzer aja yang benci. Masak bubur pakai daun pandan, mukanya cemong, dia diem aja. Bapak Gubernur Anies Baswedan sedikit ngomong, banyakin kerja. Sampai sini dulu, jangan lupa subscribe.